Hello, mun tuam gam tuam a om u le nau a kuamah peuh nong dam kim ciat uh hiam? Tuni ZNTV interview live program panin a thakin hong muak ing, kei ka min Zo Bawi hi. Tuni ei teng khempeuh tawh holimna hong nei thei ding Dream Walker teng khempeuh tuni ei teng tawh hong omkhawm thei manin ah i lungdam mahmah hi. Dream Walker te kua hiam cih i theih nop leh hehpihna tawh no na min uh le maw na khua uh khatkhat in nong kigen thei uh diam? Hello Zomi, lungdam e, hih ZNTV te in ah hih banga ko hong sapnate hangin amau tawh zong lungdamna ko masa ung. Ko mi 11 pha in ah a kihel thei teng ko teng hi in, tu laitak kihel thei lo pen Eli le U Zo maw, Zopi hi. In kei pen Justin Mang, ka khua lui pen Tungzang hi in ka khankhiatna pen Tedim. Kei ka min Thang Mang, Kawlgam ah Pidawta om. Kei ka min Niang Ngi hi in ah, khualui pen Zampi hi in, Kawlpi ah khangkhia. Kei ka min pen Lun No hi in ah, ka khualui pen Tonzang, Tedim pan ah khangkhia hi ing. Kei ka min Jemuan, ka khualui pen Tungzang. Okay, ကျွန်တော့်နာမည်ကတော့ Gideon လို့ခေါ်တယ်။ ကျွန်တော်မွေးရပ်ကတော့ ပြင်ဦးလွင်ပေါ့။ Kei ka min pen Australian Boy, ka khua pen Heilei hi. Kei ka min Sian No, ka suahna le ka khankhiatna Sezang. Kei ka min pen Neih Thang, ka khua pen Malsuangzang. Na vekpi un tuni kimuh theih lungdam mahmah maw. In ah tua khit ciang tun hih Dream Walker pen a khiatna le maw, Dream Walker i vision a ngimna hehpihna tawh nong gen thei uh dia? Dream Walker a cihna pen ngimna tawh kalsuan cihna hi in, in ah ko a Mang lai a ka lakna uh hi in ah, tua pen Dream Walker cih tua tawh ka lak uh hi. Dream Walker pen zong record label hi in ah, tua tawh kisai in zong artist tuamtuam tampi tak maw i samkhia in ah, tua mun pan ah hih dang a Zomi khangthak sungah lasiam a uk ngiat maw, passion a nei ngiatte a ding a hih resource maw, amau i a ngah theih loh ahi zong a tuate pen tua tawh pantahpih huh khawm a maw, la recording ahi zongin, songwriting ahi zong a maw, tuate video ahi zong a, man cih dante hi in ah, tuate tung pan ah music bawlna dan cihte tung pan ah maw, ka huh theih ding maw cih dan maw, hih Dream Walker maw, hong kipuankhia hi a vision maw. Tua khit ciang ko i vision le ko i goal hi leh Zomite sungah i music hi dan worship, country, rock cih dan bek hi lo, music genre tuamtuam maw, different genre nei nuam hi ciang a, tua zong ka ngimna khat uh. Tua khit ciangin zong hih ei khangthak ngiat hih tua Dream Walker tawh a kisai maw, hih khangthakte mah tung hi zong Zomi sungah zong maw, hih tangthu thak maw, nuam ngiat a, tua zong a zong kipankhia ngiat hi. Wow, tha ngai ngei na sia luai. Tua khit ciang hih Dream Walker maw, a CEO le tu laitak leader cih dan khawng maw, a makai zaw deuh na om un a, tua ciang hih Dream Walker pen bang hun a hong kipankhia cih zong nong gen thei lai uh dia? Ko ka kipat kum lian uh pen hi leh 2014 le 15 kikal sung hi in ah, a ni lian bel thei lian keng in maw. Ahi hang ko ka kipanna uh pen mi nga pha in, tua pen lawmte khat tawh hi in, kei tawh, Thang Mang tawh, tua khit ciang Neih Thang le Sian No tawh hi in. Ko teng in bang ciang mah ukna tawh kibang a maw, in kipankhia in ah, tua khit ciang ko i sepkhiatna taktak a kilatna lian hi leh bel 2018 le 19 sungah hi in, tua mun ah, tua mun liantak pan a hih bang ciang maw professional dong ding zah a maw, tua ding na ka muh, ka sepna uh maw, a kilatkhiatna tua hi zaw hi. Yep. Tua le Dream Walker maw, hehpihna tawh no na vekpi un ah hong dawngsak un la, Dream Walker bang hangin ah khut kiletpih ding a teel, tua khit ciang no hih Dream Walker a maw, no i sep bang cih leh, tua hehpihna tawh nong gen thei uh dia leh. Kei i panmun pen ka role hi leh pen lasak hi in maw, tuate la at zong hi kawm pai. Kei hi leh video zai, man zai, cih dan le hih dan cover art maw, graphic dan lam, tua dan bawl. Dream Walker a ka panmun hi leh pen lasak le la at maw. In ah bang hang join ka hiam cih leh pen kei ka ukna dan lian tawh kituak in ah, ken lasak zong kei uk, la at zong uk, tua khit ciang hih dan acting khawng zong uk in ah, hih dan music video kizaih cih dan khawng ken nuamsa maw. Tua hi ciang a amau zong hong huh mahmah maw, tampi tak hong huh in ah, tua hang a join hi. Kei hi leh pen bang hangin a join ka hiam cih leh, ngimna bek nei lo maw, tua tawh kalsuan ngiat un, tua khit ciangin hih khangnote a dinga la pen a tuamtuam hi uh e, trendy music khawng zong hi ciangin, nidang lai-a te zong hoih mah maw, ahi hangin hih khangto naupangte in a ei la thakte ngai zaw maw, tua tungtawn a pau zong hoih ta sin theih nading hangin zong, tua hangin zong join maw, tua khit ciangin a kei role play pen hi leh pen singer hi, lungdam. Okay. Kei hi leh Dreamwalker artist maw, lasa in ka join na hang, ka join pen kum 2 khawng pai ta. Hang pen la i uk hang a tam gih thei lo e, tam gih thei lo, ei bekin gih thei lo e. Music khawng mixing a tuamtuam video khawng a, amau ya Dreamwalker in tampi hong huh maw, a vek a. Hi leh kei sep tam lo na mau tampi hong sepsak tua ci tua hang a join. ကျွန်တော်ရဲ့ role ကတော့ videography ပေါ့ လောလောဆယ်မှာ။ ဘာကြောင့်ဒီ production ကို join လဲဆိုတော့ တယောက်တည်းလုပ်တာထက် group နဲ့ တစ်ခုခုနဲ့လုပ်လို့ရှိရင် ပိုပြီးတော့ goal ပိုရောက်တယ်ပေါ့။ ပိုရောက်တဲ့အတွက် ဒီ group မှာ ကိုယ်လည်းသင်စရာတွေအများကြီးရှိသလို ဒီ group နဲ့သွားတဲ့အားဖြင့် တစ်ခုခုတိုးတက်မှုဆိုတာကိုရှိလာမယ်လို့ ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်။ ဆိုတော့အဲဒါကြောင့်ဒီ group ကို join တာပေါ့။ Okay, hih Dreamwalker ka panmun pen maw, lasa hi na, ka join taktak na bel, lasak bel uk ve maw, a yang music la kitum thei lo in a, hih music lam a ci leng la, produce ding la, like, kisiam lo ai ciang a maw, hih Dreamwalker ka join hi. Kei hih Dreamwalker pan music bawl, producing, mixing le mastering lam hi zaw ing. Kei Dreamwalker kei panmun hi leh music bawl maw, producer tua hi. Ngimna nei kician a made hih Dreamwalker tawh khut kilen dia na mapang khopnate uh tha ngah mahmah leh, na sepkhiatsa uh maw, late ahi zong, video te ahi zong maw, tha ngah mahmah ing cih ken zong gen nuam ing. Ina tua khit ciang hehpihna tawh, J Muan, J Muan cih na min pen J a khiatna bang ei a? Joseph. Ko zong. J Muan cih ka min ka deihna pen, lasa ka min taktak le Muanpi in maw. Tua pen J Muanpi cih dan kan koih nuam lo e. Koih nuam lo cinin Muanpi tampi a naih cianga tua ken zong ngaihsun in bang i dana Lai Siangtho sung khawng J tawh kipan min tampi a ne. Tua pan ken, okay, J le ken J Muan a koih ziau na nge ci a. Tua idea, yeah, artist name J Muan hi ziau. Ina tua ciang, na album maw, tua na album thak na thohkhiat zong maw, ong lungdampih mahmah ing cih tua ong gen nuam masa ing ei. Tua khit ciang nang hih Dreamwalker ah na lut zawh maw, la album nih thoh ta ci leng made, ngahkhia ta ci leng, Dawi Nungak le 26 a cih pen hi ven maw. Tua Dawi Nungak album ong piankhiatna maw, tua nong gen thei dia, Dawi Nungak cih bang hanga album min pia cih nong gen thei dia? Dawi Nungak ka piakna tua hun laitaka kei struggle ve, hi na khat lai nuntakna maw, tua struggle laitaka ka feeling i ka ngaihsutna teng la ka atkhiat hi cih gen ning. Okay, 26 cih album pen zong maw, ong piankhiatna ong gen inla, tua ciang album khat na bawl ding cianga maw, nang bangin tha ong pia, bawlnopna tha ong pia cih maw, tua zong nong gen thei lai dia? 26 pen, kei kum 26 ka cinna, ka ciaptehna, tua hin Topa tungah lungdam kohna zong in maw. Tua ciang mailam a ding zong ka thalakna ding la ka bawl hi, 26 cia ka piak hi. J Muan, hehpihna tawh nang la made album ahi zong maw, la na phuak cianga hih late maw, hih ciang dong ong tun theih nadinga nang i thangahna, nang i thalakna maw, bang hiam, koi pan tha la na hiam cih tua nong gen thei dia? Ka thalakna hi leh kei le kei maw, ka nambat khatna kei le kei tha kipia in tua kei tupna, kei ngimna, tua teng mah a bang cia len cip kalsuan ne, tua teng tawh, tua pan nambat khat tua teng a tha la ing. Tua leh hih dan la khong na ciang gentehna bang, Dawi Nungak album ahi zong, 26 ahi zong maw, tua la teng khempeuh, la pen phuak cianga haksatna tampi tak thuak ding ci ni. Ahi hanga hih la na phuakte pen maw, nang bangin ah i na man theih nading ci ni, album hong piankhiat theih nading bangin tha hong pia pen a hia? Tha hong pia penpen hi leh, kei i feeling pen mede, tua midangte tungah zong gen nuam, tua zong tha hong pia maw. Tua dana tuak, kei dana tuak kha om le zong amau bek hi lo maw. Amau bekin tuak kha lo cih. Tua. Niang in a la thak ken phamawhsa keng cih pen maw. Ngai in a music video zong hoih mahmah, lamalte hi ta leh music zong hoih mahmah, tha ngah mahmah ing. A ngai nai lo na mu le zong YouTube ah amau i channel ah nensak un la. Hih ken phamawhsa keng cih na at maw. A lamalte ahi zong, melody ci mai ni, hih na la atna a process maw, bangci dana la khat hong piang thei cih tua nang nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. La ka tak ciang hi leh ken guitar tawh maw, guitar tawh tum in a tua khit ciang a a melody hong piang ciang a lamal koih cih dan. Tua khit ciang Sian No in zong maw, aman music demo hong khak zel in a ken zong ka deih dan amah kiang gen cih dan hi in a tua music hong khak tungtawn pan a ken lamal koih, melody koih cih dan. Tua dan hi a process. Mahmah ei. Hih ken phamawhsa keng music video a zaih pen thang mang mah de. Hi in a nang i hih ken phamawhsa keng music video bek hi lo a maw, a dangdang video te zong na zaih ciang a nang bangci dan a kigingkhol i idea te maw, i hih ci zaih leng hoih ding hih ci dan idea na lak na ci ni, nang i kigin dan maw, tua zong nong gen thei dia leh. Idea lakna bel hih midangte kiang pan maw, other creators, hih midang video zaihte zong, YouTube pan ei zong maw, a tamzaw YouTube pan vive maw. Tua ciang a amau i zaih dan en in a, tua khit ciang ken zong hih, kei i dan hih leng, tua leh kei own style tawh et leng maw, koici hoih in teh ci dan leh. Tua khit ciang music video zaih ding ciang hi leh bel a la ngai masa maw. Tua khit ciang a lamal zong en in a, amau i a sate zong a puakte kiangah no i deihna bang hang hi at khia maw, no i na lakkhiat nop uh bang hiam cih tua dong masa in, tua khit ciang a tua tungtawn a video tawh a kituak thei ding a maw, tua leh tuhun tawh kituak thei, tuhun a video koi dan kizaih, koi dan minthang cih dan, a style dan tawh kituak a, ka hih theih tawh pah maw, tua dan a zaih. Nang zaih in a edit pah maw? A tamzaw tu ciangciang kei zaih, kei edit hi in a, tun a Gideon in hong huh thei ciang maw, tua zong lawm mahmah. Tua leh maw, nang hih music video a zaih dan ding ahi zong edit dan ding khong maw, sangkah maw, ahih kei leh nang le nang video en tawm a na kisin maw? A tam sangkah lian bel om kei in, a tamzaw bel kei le kei vive maw. Tua leh hih music video bek hi lo a maw, gentehna bang, mopawi cih dan khong om ci ni, ahih kei leh mi amau le amau man kizaih nuam ci ni maw. Tua dan khong om leh nang hong kisam leh nang i senpi lel maw, kingah lel maw, ahih kei leh Dreamwalker a ding a bek video zaih nuam? Hi kawikawi lel tua dan zong maw, Dreamwalker bek hi lo, midang ten mopawi zong mopawi man video cih dan, kei leh photo shoot cih dan maw, family picture cih dan om leh hi kawikawi. Lungdam ei leh, Sian No, nang tua ken phamawhsa keng cih music zong nangmah i bawl ci leng mah de. Hih ken phamawhsa keng la bek hi lo a, a dang music maw, na bawl bangzah pha cih leh, nang tua na bawl teng khempeuh lakah nang i deih pen maw, tua nong gen thei dia? Music ka bawl lian bel ken zong sim keng maw, a yang 20 kim khong a pha tam maw, 20 val deuh khong a pha tam thei keng. A yang tua music ka bawl teng lak pan ka deih pen bel, tu laitak bel ken phamawhsa keng mah hi pen maw. Tu laitak hi leh tua dan la ei mi lakah kei ngaih penpen tua dan music nam zong hi pah in. Tua pan ei mi lakah zong tam lua nai lo ahih ciangah zong unique sang maw. Kei le kei zong unique sa ing. Tua leh nang Dreamwalker a dinga music bek bawl ding maw, ahih kei leh dena Thangmang ka dot dan mah banga maw, midang ten zong la khong bawl nuam leh hong kisam leh ngah sang lel maw nang? Sang mah ing, a yang tu laitak bel ko Dreamwalker zong kipan cil lam kum tam nai lo ahih ciangah tua zong priority zaw maw, a yang zong midang ah zong bawlsak mah ing. Tua leh nang hih music bawl dan ding tawh kisai maw, sang khong na kah hia cih zong maw, tua leh nang hih music bawl pen bang kum khong a kipan cih zong tua nong gen thei dia leh? Gen thei mah ning. Kei bel ka neu lai pek a music uk maw. A yang tua biakinn khong a music tumtum in tua pan a tua dan a hi mixing cih dan khawng uk e. Tua ahih ciang a tua software teng nei toto in tua pan music khawng bawl gawp in a kum bangzah hiam khat ciang ken zong thei keng e, ka kipat taktak. Ahi hang hoih to sa gawp in. Hoih to sa gawp in. Ok, la khum leng ahi ve ci hi lawmte tawh la bawl khawm toto in, tua ciang tung maw. Ka sangkahna lian bel om lian a tamzaw bel YouTube pan mah hi. No zong sin thei nute. Tua pan sang ka kahna bel hi Tulsa Tech a cih khat ah maw. Sang kum khat khawng kah ngei ing. Lungdam ei leh Sian No. Neih Thang, nang zong la tuamtuam bawl ci leng mate. Nang zong la bangzah bawl khin ta, tua leh music producer lakah maw, na deih penpen khat mi maw, producers na deih pen gen aw leh. Ka producer bel 30 khawng bel val in te maw, kei theihna tuang, tua leh kei favorite producer ahih leh Metro Boomin. Yeah, tua hi in te. Nang zong hih music bawl khawng maw, bang kum a nang kipan? Ka kipat bel 2014 kim khawng hi in te, ka tel dan leh maw. Tua kim khawng a kipan. Tua dena Justin cih dan mah leh 2018 kim khawng ciang maw, ka bek pua, like, kipan khia zo taktak, like, work te ki show maw. Tua dan hi. Lungdam ei leh Neih Thang. Lungdam mahmah ei leh maw Jay Muan. Ina Esther Lian Boih, nang hih Dream Walker a dinga maw la bawlsa bangzah nei, tua khit ciang tu laitak la maw, bawl khawng khum, la khum khawng maw na nei hia cih nong gen thei dia? La ka bawlsa bel om lian nai lo maw, kei bek, hi zong ina ya Jay Muan tawh 26 album ah maw, featuring ina, la bel tu laitak a khum laitak maw, lai hong pai lai ding la dawng nih khawng hi in te. Ngei, tua pen bang khawng ciang a kingah thei tam? La bel 2023 hi January kha, kei leh February kha lam maw, tua kim man sawm ing. Okay. Tua pen Dream Walker Production YouTube channel pana kipost ding mate, kingah ding mate. Okay. Lungdam ei leh Esther Lian Boih. Hi, Gideon. Since you just started joining Dream Walker, are you working on any projects right now? ကျွန်တော် အခုလောလောဆယ်တော့ ဟို Justin ထွက်မဲ့ အခုသီချင်းအသစ်နဲ့ လုပ်နေတယ်။ အခုလောလောဆယ်တော့ editing ပေါ့၊ editing လုပ်နေဆဲ။ Yeah. Outside of, like, Dream Walker, if, you know, you get requests to, like, shoot wedding videos, like, pictures and stuff, are you, like, open for that, or? ကျွန်တော် အကုန်လက်ခံပါတယ်။ ဟို မင်္ဂလာဆောင်ဖြစ်ဖြစ်၊ သီချင်း music video ဖြစ်ဖြစ်၊ လောလောဆယ်တော့ ဟို ဘုရားကျောင်းက ဟို music video တွေ လုပ်တာတော့ ပိုများတယ်ပေါ့ လောလောဆယ်။ ဒါပေမဲ့ request လာလို့ရှိရင်တော့ I'm open to it, so. Thank you. Did you go to school for this, or are you, like, taking any classes? Okay. ကျောင်းတွေဘာတော့ မတက်ပါဘူး။ Self learn ပဲပေါ့၊ YouTube နဲ့ and then from friends, of course. သူငယ်ချင်းတွေဆီကနေ ဟိုနားနားဒီနားနား တချို့အရာလေးတွေပေါ့၊ အဲ့ဒါလေးတွေနဲ့ပဲ။ Okay. So who is a videographer or photographer that you look up to? Videography မှာ look up to ကတော့ အဲ့ Peter McKinnon ပေါ့၊ YouTube က။ Yeah, his video is pretty cool. Okay, thank you. Lun No pen thei zong theisa om ni na, amah pen 2022 Zomi Idol winner maw. Ina, Lun No, nang tua Idol na zawh khit ciang mate, hih Dream Walker zong nang zong tawh khut na kilet sawt nai lo ci leng mate, la khong bawl thak na nei na cih tua nong gen thei dia? Tua la bawl ding mah le hi ta interview bawl ding ngiat ang pai hi ngei. Ina la tu laitak a bawl laitak Sian No tawh lawmteng tawh bawl ngei nga laitak hi ngei. Tua pen nangmah i phuah maw? Hi lo, ina ong phuaksak pen Hungpi. Hungpi. Nang mailam ah maw album khong thoh ding cih dan lunggulhna na nei na? Lunggulh mah ina, boss te cih dan dan hi lo dia. Okay. Tua le maw, dena zong la tu laitak a na bawl pen Hungpi ong atsak ci ve cin maw. Mailam ah mi pawlkhat ina mate la amau la at ding ina nang hong sasak nuam le, nang let khan lel ding maw, ai kei le nang le nang a mate la at ding singer songwriter cih dan ding nuam zaw maw? Tua pen la at thei leng at nuam lua maw. La mal bel at, a hiang a awte bel siam lo nai lo ka i ciang kisinsin lai. Ina, la khong kisasak nuam le bel, ama hi Dream Walker te tawh na kisem khawm ai cianga Dream Walker nuai ah ong post sak nuam uh le bel kisa thei. Tua dan hi. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh, tua ciang hehpihna tawh hih Dream Worker sung bekah hi lo maw de, a pualamah no tu laitak bang sem a sang na kah uh leh zong maw, bang major khawng la, tua khit ciang hih no i nuntak sungah maw de, no hih nuntakna, na nuntak sung uh bang sem khia nuam cih na vekpi un nong gen thei uh diam? Tu laitak pen kei bachelor ka kah laitak maw, ka major pen leh mathematics. Hi na ka ut pen ahih leh kician lian nai lo ahi hanga professor college ah hilh kik nuam pian maw. Hi na tua lo mailam ah bang hih nuam ka hiam cih leh i hih ei refugee a tung i cianga maw, tua pen huhna tampi tak i ngah. Tua dan mah a mi huhna kisamte maw, huh kik ding. Ina sum le pai tawh hih zo kei zong ka sinpilna siamna tawh ai kei zong ina hih Pasian hong piak awte tawh maw, hih la tungtawna zong mi huhna cih dan maw, pia khia nuam ing, mi huh ding kei ngimna bulpi hi. Kei bel na sem ina maw, in hih a tamzaw bang bel hih Dream Worker tawh music tawh hi zong vai teng pen maw, i bang ciang maw, tua lamah kihel zaw. Tua khit teh kei kimuh nai le bel hih ko i kipatna maw, hih generation ci ding maw, hih tawh pen Dream Worker khawl nuam lo. Ina next generation a ding zong maw, tua ding a ding zong in tua pen kei mailamah kei muhkhiatna tua. Kei zong full time na sem maw. Tua ciang mailamah kei ut hi leh hih video zai, manzai lamah ahi zong maw, ka kivak zawh nading maw, hih tawh, tua khit cianga hih khangkhia naupangte maw, tuate huh nuam. Tu laitaka ka hih hi leh pen kei sang ka bachelor ngim maw, ina ka major pen psychology. Ina mailamah ka hih nop ka ngimna takpi hi leh pen music sung lamah hi leh ken banga hih khangthakte a ding ahi zong maw, Zomi sung lakah genre a thak khat a phuan hi nuam maw. Ina tu laitak bang kei ka uk le kei i ka sakte a tamzaw hi leh pen indie pop. Ina tua lamah la tampi tua dan ka phuak theih nang le Zomi sungah tua dan genre pen maw, genre takpi cian khat ah i ding theih nang tua pen a hanciam hing. Kei tu laitak ka hih leh na sem maw, mailamah hih sanga music lamah maw, improve nuam semsem ing. Tua khangthakte a ding ahi zonga, tun ei mite sung bekah hi loin maw, na Mangla khawng ahi zongin a tuamtuam zong improve nuam lai ing. လောလောဆယ်တော့ ကျွန်တော် ပိုက်ဆံစုနေတယ်။ Camera equipment တွေ ဆက်ဝယ်ဖို့ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ future မှာကျတော့ ဒီထက်မက ပိုပြီးတော့ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် တစ်ခုခုလုပ်နိုင်ဖို့ပေါ့။ ဥပမာ project တစ်ခုလုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် camera အကောင်းစားသုံးချင်တယ်။ ပစ္စည်းသေးသေးမွှားမွှားအစ အကောင်းစားသုံးချင်တယ်။ I want ဘယ်လိုလဲ အကောင်း best quality ဖြစ်ချင်တယ်ကွာ။ ဆိုတော့ သူများတွေ movie တွေကြည့်တဲ့အချိန်မှာ ဒီလိုမျိုးအသံရဖို့ဆိုတာ သူတို့သုံးတဲ့ပစ္စည်းတွေက နည်းတာမဟုတ်တာ။ ဆိုတော့ လောလောဆယ် ကျွန်တော်တို့ကတော့ full time လုပ်လုပ်နေ ပိုက်ဆံစုနေတယ်။ To buy more equipment ပေါ့။ Mailam hunah ka ngimna hi leh maw, influencer hi naupangte a dinga maw, hi radiology tawh a kisai pen X-ray hi na, dapman hi na, tuate pen naupangte hi dana, a tamzaw pen hilh nuam ci mai ni, hi YouTuber te dana amau naupangte ABC ci dan a ciang maw, hi kei geta YouTuber bawl ding ina, hi video khat bawl nuam ing. Tua laitak kei sang kah in tua pan a tamzaw biakinn ah kipiakhia maw. Tua pan mailam ah kei ngimna hi leh pen ei Zomite i music ka uk mahmah khat ahih ciang music, Zomite i music pen hi ei Zomite sung bek hi lo ding maw. Tun hi gentehna artist tuamtuam. Tun Spanish te bang hi leh, Spanish te zong lian lo lai hi, ei Asian gam sunga Philippine cihte khawng zong amau pau tawh hi hanga mun khempeuh kizelsak zo e. Tua dan mah ei paute na leng music pen universal language ahih ciang maw. Tua dan na leng a ei Zo late zong hi mun khempeuh ah ei a kizel zawh nading maw. Hi Mangvom, Mangkang, Kawlte, tuate dong lakah one day khat, ni khat ni maw, ni khat ni ciang tua dana legacy maw. Kei a ding bek ahi lo, ei mi bup a ding phial maw. Tua dan kei ka dream, ka ngimna, ka mang, ka sun mang khat hi. Kei tulai tak hileh ka sep a bel music mah maw, tua mah hih pho ding, na sem lo ve ciang maw. Tua mailam ah bel na sep kawm le sang bel kah nuam ing. Tua in cin a tamzaw bel sian nong gen ka ia kei gen nop teng maw. Tua teng hi mah in dah kicing. Sang kah nuam na cih pen bang sin nuam nang? Music mah hi, certificate ngah nuam maw, tua hi ka go. Thupi e. Lungdam ei le maw, na vekpi un mailam ah na sep nopnate uh thupi zong sa ing, nong gen hang un zong lungdam mahmah. Ina, tua ciang no i mimal kim hi lo a, mimal khat ciat hi lo a maw, hih Dream Worker tawh, Dream Worker i min tawh maw, tu zawh kum 5 kum 10 ciang no bang hih nuam? Dream Worker ina maw, bang ngimna nei cih tua nong gen thei uh dia? Dream Worker tawh ka ngimna uh hi le pen a masa bel mai kum sung album thak maw, i Dream Worker min ngiat tawh album thoh nuam. Tua khit ciang a, ko teng bek hi lo a maw, i ka hih record label, hih group pen a tangzai nading le a picing nading a maw, mi lasa ding ei zong, music bawl ding ei zong, manzai, video zai ci dan maw, a tuamtuam lak sawm lai maw. Tua ciang khangto nuam suak vem. Khangto ding ina picing sak, tangzai sak nuam. Tua in teh ko i ka ngimna pi uh maw, Dream Worker tawh. Lungdam ei. Dena Thangmang cih dan mah banga maw, hih mai kum ciang album bawl ding. Tua ka album bawl sawm uh pen hih tulaitak a diakdiak Zomite in thupi lo ci sak kei ni na yang a ki aware lo lo maw, depression cih dan, lungkiatna cih dan tam e. A yang tuate pen en kitamat lo nai lo e cia maw, tuate zong hih nu le pa tung ahi zongin, hih khangnote tung ahi zongin maw, en kinei tek ahih cianga tua dan focus nuam maw. Zomi sungah hih genre a tuamtuam maw, tua a omsa teng bek ahi lo, a tuamtuam, mi tampi tak i ngaihsut, ngaih theih dinga tua behlap nuam le tua teng lamsang nuam maw. Zomi music lamsang nuam ngiat hi mai. Genre a cih ciang music nam maw, nam. Rock cih dan, pop cih dan thei. Tua bek tham lo ina, ko hih Dream Worker sung pan zong maw, ya, ka artist te, ya, Niang i thei ta le, Lunno te ta le, ya, album maw, bawl sawm, bawlpih sawm ngiat ung ei. Tua hin ci. Dena Sian No in gen mah banga maw, i artist lam pan zong ko album ko a khat ciat zong bawl sawm, ina tua khit ciang hih Dream Worker sung pan zong bawl sawm. Ina i tulaitak bang banga ken psychology sin ina, sang ina ka sin pen psychology sin. Ina kei ka ngimna le hih album sunga maw, ka ngimna uh dena Sian No in zong gen khin. Ina hih depression ahi zong, ei pau a hileh lungsim dam lohna maw, tua pen banga kigen ngei lo lo. Ina mi kim in a tuak ciat hi maw. Mun khempeuh ah, US ah ahi zong, Malaysia, India, Kawlgam ah, banga mi kim in a neih hi na tua pen, khat veivei ciang Christianity tawh ahi zong maw, banga Christian te, ei Zomite a tamzaw pen Christian ei cianga, Christian ten hih lungsim dam lohnate khawng pen a nei ding maw, ai kia le Satan pan ei a cih dan khawng maw, kei dana a ngaihsun zong om thei. Ina ken, kei ka view le ken lungsim dam lohna thu ahi zong maw, kei i ka thuak thu khawng zong pen hih album sung pana genkhia ding cih zong gen nuam ing. Thupi lua ei. Lungdam peuhmah ei le maw, ina, dena Thangmang i gen, hih Dream Worker i nasepna tangzai nading lunggulh ci ve cin maw. Tua tangzai theih nadinga mailam ah no mi zong kisam ding ci ni, ina a pi ung picing theih nadinga maw, mi zong kisam ding ci leng no lasa music tum video zaih te bek, tua dan ahi thei te bek la ding maw, ahi kei leh i no bang dan te sang ding ci, tua zong nong gen thei uh dia? Dena ka ci dan mah, ei ko tangzai nuam picing nuam kei ciang ua maw, mi bel tampi kisam lai maw. Tulaitak hi le bel, artist hi a lasa lam ah hi le bel kicing pian lel maw. Tua hang ka cihna ko a video zaih kei le lawmpa bek ei cianga, na project khong om le ko tegel bekin tam hi zo lo e. Tua hi cianga lasate sanga tulaitak bang hi le bel hi a video zaih lam, video edit lam ci dan le music bawl huh thei ding ci dan maw. Tua dan lam en masa maw. Ahi hang lasa lamte zong kilet khan veve maw. Tua ciang lasa lamte ka let khan dan uh hi le bel, a khatna i ka vision uh a kibang hiam maw, ko i ngimna le ko i tupna tawh a kibatpih ding. tua en maw, tua khit cianga a uk takpi hi ding maw. Hi dana minthang nop mana ci dan hi lo ina a uk takpi ngiat le ko i goal le vision a kibang tuate en maw. Tua khit cianga ko tawh kithuah thei ding maw. Ko i ama thu bek thu sa lo ci dan hi lo, ko tawh hi dana ka vek ua a kithuah thei ding mi maw. Tua dan le a tamzaw bel a uk takpi ding tua zong en pen. Tua ciang mailam a hi le bel hi ko dena ka ci dan ma tangzai nuam picing nuam kei ciang ua maw. Hi zum lam ei zong, sum le pai lam ei zong maw. Tua dan hong huh thei ding maw. Tua dan zong kisam nung. Tua khit ciang i ko a tamzaw bang sangkah le na sem khawm kei ciang ua maw. I tua cianga hi dan sum ngahna ci dan hi ka video bawlna pan sum ngahna tam ci dan om nai lo i ciang maw. Sum le pai lam a zong maw. Hi camera van leina ci dan a tuamtuam sponsor ei zong maw. A tuamtuam tua dan zong kilet khan le kisam hi. Tua le mailam ah maw, no in ah la khong na bawl uh ciang ahi zong maw, album khong na bawl uh ciang a mipite in ah la na bawlte uh koi pan ngai thei ding cih tua nong gensak thei uh dia? Ko music pen ka focus pi uh ahih leh pen YouTube le Facebook ah koih khia maw. Ina a hiang a tuamtuam i Spotify, Apple Music, iTunes Store ahi zong Amazon Music, tua lam pan zong i sumpiang panpih thei cih zong hi e. Hehpihna tawh maw, lasate ina no mailam ah na lasakpih nop uh na collab ci mai ni maw, kua lasakpih ding, la bawl khoppih ding, kua lawp na hih khoppih ding uh, kua deih pen le kua tawh hih ding lawp penpen cih zong nong gen thei uh dia? Kei zong ya a vek ua tawh hih nuam lua. And nang zong. Ina ya dena ka cih mah banga ya lawmte teng a vek ua hih khawm nuam. Ina Dreamwalker pan a pualam hi leh ka favorite maw, ka favorite le ciang ka collab pih nuam pen Kimkima Ralte. Yes. Ken amah late deih lua e, amah i vibe khat le banga amah zong genre tuam mahmah khat deih ciam maw, ken zong pi muh mahmah e. Kei hi le pen a vek vua maw, Sally V ve hi cianga amau tawh zong collab ro. Tua khit cianga a dang hi a pualam ah hi le pen U San Boy, U Benjamin Lianpi ci dan, tuate zong hi nuam, Hau No zong hi nuam maw. Ong pai bangbang hi nuam nge. Kei le i ko sungah maw, Dreamwalker sungah Lunno tawh Eli zong tawh collab nuam lai ing, tua tawh a pualam ah hi le ka neu lai pek pan ka deih maw, Tengkhai tawh khatvei la khat collab nuam ing e. Kei bel ka collab pih nop le bel, like, hih tengah om teng khempeuh tawh zong collab nuam maw. Ahi hang a pualam hi le maw, ka collab nop taktak pen hi le bel Benjamin Sum tawh collab nuam ing. Okay. Tua le music a bawlte maw, producer te ina no kua tawh, kua a ding maw, kua a ding artist ci lo dia, lasa maw, kua a ding a music na produce ding ut pen, a kei le lawp penpen cih zong. Kei tu laitak bel hia ka lawm teng maw, amau teng bel the best hi zia e. Tua teng bel ka bawlsak nop pen hi. Ahi hang a pualam pan ko group lo pan hi bel tu laitak music hoih ka bawl a, hoih ka sak mahmah ci mai ni maw, Hau No tawh la dawng nih khawng in. Tua teng bel tu laitak ka favorite hi maw, Hau No mah hi zel. Hau No music. Lawmte tawh maw, collab hi, like, sana lote maw, tuate a ding bawlsak nuam maw, tua le Sian No tawh zong maw, work on, tua le lawm dangte maw, a pualam ah hi le bel Once More hin teh, bang khat ka upcoming album maw, amah bel tua Fire ci bin ci. Tua hin teh kong gen lo. It's too fire. Tua pan dena Neihthang cih dan mah maw, yeah, legendary Once More, ka theih cil a kipan a music hoih ka sak maw. Tua hin amah tawh zong ka bawl khat le nih khawng om maw. Tua zong lawp ing. Tua pan behlap lai leng ka mi a ding a bawlsak hi leng maw, ka bawlsak nop ah Benjamin Lianpi cihte pawl maw, tua pan hi Cin Bawi. Hi dana tu laitaka ei mi laka a minthang mahmah teng le tua pana mi theih nai lohte a zong hi nuam ngiat ing maw. Hi mi a kitheih nai lohte kitheisak nuam. Tua pan ka favorite artist mahmah khat KP, Kimpu KP zong maw. Tua zong amah zong ka favorite mahmah khat hi. Ken la ka bawl nopihte le hi lawm thakte maw, hong join thakte hi a, Lunoi zong, Eli maw, tuate Esther zong maw, hi na tua kiciang Nengi te zong la bawl nuam maw. In tu laitaka ka lawp mahmah khat le zong Hauno tawh tu laitak ko music bawl in maw, tua zong lawp mahmah in a, potentially mailam ah zong maw, hi ka la bawl nop khop ve le zong maw, Khua Khai, thei tek ni in maw, tua pa amah tawh zong bawl nuam ing, tua hi. Zan lam peka ka zaih nop bel Ai Zomite. Ya, SB Muan le Mung Leu te a maw, khat vei zaih nuam nimnim maw, amau bel a ut lai tam bel thei lo hiang bel. Tuate a zaihsak nuam, tua le Ai Zomite a zong maw, tuate a zong khat vei zaihsak nuam ing. ကျွန်တော် အကယ်လို့ အတူတူ အလုပ်လုပ်ခွင့်ရမယ်ဆိုရင်တော့ အလုပ်လုပ်ချင်တဲ့သူ နှစ်ယောက်ကတော့ Zamkhan နဲ့ Nay Vigil. Yeah, သူတို့နှစ်ယောက်နဲ့ yeah. Okay. No, ei te ni ci bang ni. Cin Bawi Zong. Lungdam ei le maw. Tuni ZNTV tawh holim khawm dinga hun nong piakna hang un maw, lungdam mahmah cih a thakin lungdam hong ko nuam ing. Ina, tua ciang tuni ZNTV live interview hong en teng khempeuh zong lungdam, Topa'n na vekpi un thupha hong pia hen la. Hi Dream Walker mah de i lawmte, ei hi hih thei dandan a ma panpih ni cih tua zong tha kipia hang, lungdam, mailam ah kimu kik ni. Bye bye.